Mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas pendalamen Alkitabta i bas wari enda, ibuat kami bahanna i bas bahan Mamre, erkiteken enda pe lit ka kari kaitenna ku bas Moria. E maka pe denga sibenaken PA-ta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 61, siendeken kari ayat sada saja. Enggo jumpa ras perkuah ate, metunggung gia aku lang, iban si e la aku mate, e maka ateku megedan. Perkuah ate Tuhan kin, perkuah ate Tuhan kin, makana aku terkelin, makana aku terkelin. Toto kita. Enggo kami jumpa ras perkuah ateNdu, Tuhan, ras e me erbansa ate kami megedang nggeluh i bas doni enda. E maka perkuah ateNdu ka me si nemani kami bas paksa enda, seh maka waktuna pe kami ngorati kerna kataNdu, iberekenNdu denga kesempaten man kami. Pasu-pasuNdu dage kemahenNdu, pasu-pasuNdu perpulungenNdu, gelah angka kami kebenaren kataNdu. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bengket kita ku bas bahan PA-ta, ibuat i bas Kejadin 24 ayatna, ayat 49 seh ngadi-ngadi 66. Bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. Genduari adi atendu nehken tanggung jawabndu ras keleng atendu man tuanku, katakenlah man bangku. Adi lang pe katakenlah lang, maka kueteh kai arus kuban. Erjabap Laban ras Betuel nina, "Kai si jadi e, i bas Tuhan nari kap. E maka labo kami si erbahan keputusen e. Enda kap si Ribka, babalah ia jadi ndehara anak tuanndu, bagi si enggo ikataken Tuhan." Kenca ibegi suruh-suruhen Abraham kata enda, erjimpuh ia nembeh man Tuhan. Kenca bage ipedaratna uis bage pe perhiasen emas ras pirak, jenari iberekenna man Ribka. Bage pe iberekenna barang-barang si meherga man turang ras nande Ribka. Kenca bage maka man ras minem suruh-suruhen Abraham ras teman-temanna si ngikut ras ia, janah i je ia erberngi. Kenca ia enggo keker pagi-pagi nina suruh-suruhen e, "Ateku mulih min ku tuanku." Tapi nina nande Ribka ras turangna, "Seminggu ntah 10 wari nari dah gia min diberu enda ras kami jenda. Jenari kari lawes gia ia labo dalih." Tapi nina suruh-suruhen e, "E ola kelambati aku. Enggo ibere Tuhan maka sangap perdalanenku. E maka berelah aku mulih ku tuanku." Nina kalak ndai ngaloi, "Adi bage kin sidilolah Ribka e, ntah kuga nina." E maka idilona Ribka isungkunna nina, "Nggit kam berkat ras kalak enda?" "Nggit," nina ngaloi. Erkiteken si e pelepas kalak enda me Ribka ras si rembahisa nai berkat ras suruh-suruhen Abraham ras teman-teman suruh-suruhen e. Ipasu-pasu kalak enda Ribka nina, "Jadilah kam Ribka, nande erjuta-juta kalak. Italuken kesusurenndu gelah pagi kuta-kuta musuh-musuhna." Kenca bage ersikap-sikap me Ribka ras piga-piga kalak suruh-suruhenna si deban, jenari ersakna unta, berkat ia ras suruh-suruhen Abraham. I bas paksa e Isak mbaru denga seh i gurun pasir si tergelar Sumur Dibata si Nggeluh si Mperdiateken Aku. Ia sanga ringan i bagian selatan Kanaan. Karaben-karaben ndarat ia erdalan-dalan i bas mbal-mbal jenari idahna unta reh. Kenca idah si Ribka Isak, minter nusur ia i datas unta nari. Isungkunna suruh-suruhen Abraham nina, "Ise dilaki si erdalan kempak kita i bas mbal-mbal ah?" "Ia kap tuanku," nina suruh-suruhen ndai jabapsa. Erkiteken si e minter ibuat Ribka selendangna, itutupina ayona. Ituriken suruh-suruhen e man Isak asa kai si enggo ilakokenna. Kenca bage ibaba Isak me si Ribka ku kemah si nai iani nandena, Sara. Ribka jadi ndehara Isak. Ngena kel ate Isak man Ribka, janah erkiteken si terapul ia, amin gia nandena enggo mate. Kekelengen ni Tuhan, seh paksana si gargari bahan Alkitabta berngi enda alu telu pertanyaan. Apa yang kubaca, apa yang kupelajari, dan apa yang menjadi responku. Apa yang kubaca enda kai si tertulis enda? Uga tokoh-tokoh i je, kai si menjadi sifat karakterna, e kari si gali ya. E maka kai si menjadi pelajaran, e maka kai si dat pelajaran bas sada enda. Kenca bage maka adi enggo si dat pelajaran enda si responnya dalam bentuk tindakan. Pake itu ucapan syukur, pake itu tekad, tah pe komitmen, tah pe perbahanen. Maka mari sinen lebe, maka lit telu, apa yang kubaca, lit, labo telu, lit lima tokoh i bas teks enda. Enda me kari si gargari sada-sada. Si pertama e mekap tokoh si tertulis i jenda mekap suruh-suruhen Abraham. Suruh-suruhen Abraham. I jenda ibereken Abraham sada tugas si sangat penting, e mekap ndarami teman nggeluh. Apakah memang Isak la beluh? Ataukah enda kai nge enda si menjadi dasarna? Ternyata kepeken dasar pemikiran Abraham enda pe cukup-cukup penting bas paksa si e dalam rangka mewujudkan misi Tuhan. E mekap terus i bas nggeluh sebagai bangsa pilihan. Jadi, ola min sembarangan orang yang belum dia kenal ras si debanna kerina. E maka iberekenna sada misi man suruh-suruhenna ndarami teman nggeluh si Isak. Adi ndarami teman nggeluh nanda lo kok mesera-sera kal e bage. Atau mungkin bas paksa sada e, ya, Abraham bas darah Kanaan mungkin melala si banci ibuat. Tapi i jenda iberekenna sada-sada tugas, tapi sinen bagenda si jenda tokoh si pertama enda, suruh-suruhen enda, tutus kal atena ndalanken pedah-pedah ras tenah Abraham. Bahkan adi bacandu bas pasal 24 ayat 9, ersumpah ia. Ersumpah ia. Padahal situhuna misi enda sangat impossible, misi yang gila bage me kira-kira enda. Erkiteken kai? Labo lit sada pe isehken bagaimana kriterianya secara fisik, uga kira-kira keluarga Abraham i daerah kuta kemulihenna. La lit sada pe ise gelarna ras si debanna kerlang. Pergi. Bage ia. E maka situhuna enda misi uga adi la pagi nggit si nguda-nguda nading ke rumahna nina. Atau tidak mau pergi mengikutkan mereka. So Isak peloba bana. Tapi reh nina Abraham i jenda, biarlah Tuhan nanti yang akan si nemani kam, si nunduhken kam. E maka, i bas ayat-ayat sebelumna pe ikataken jenda, makana suruh-suruhen e modalna hanya satu. E maka, kai si ikataken Abraham, Dibata kari si nemani kam, si nuduhken dalan. E maka dinendu bas proses sebelumna pe, ayat-ayat sebelumna enda, makana nina, hanya doalah, adi bacandu ayat 12 pamana, "O Tuhan Dibata, Tuhanku Abraham, bahanlah maka seh sura-surangku sendah, janah ingetlah padanNdu ras tuanku Abraham." E maka disinen jenda, makana erkiteken kriteria fisik la lit si menjadi, ntah pe si ngarahken ia, e maka si ngarahken ia maka kinitekenna. Kinitekenna. E maka kenca enggo jumpa pe arah Isak enda, lang ia ngerban kriteriana. Labo ise pe erbansa ia. Adi nendu ayat-ayat sebelumna menarik kal. Seh ia bas sumur, adi reh kari si nguda-nguda ku sumur enda. Sada i bas paksa sada enda kap si nguda-nguda, pulung ia ku sumur guna buat lau ras si debanna kerina. Jadi kundul ia je, uga pe ku je nggit si nguda-nguda tena. Melala nge si nguda-nguda reh ku je, tapi banna kriteriana. Ise kari reh ku jenda, misalna berena perkuankenna aku, berena aku minem, ras teman-temanku, kenca bage berena ka minem asuh-asuhenku, kenca bage suruhna aku reh ku rumahna, engkeri si ituruhken Tuhan. E maka toto ia. Ternyata betul, begitu banyak si nguda-nguda pas-pas, hanya Ribka yang menunjukkan kriteria itu. Maka enggo ngataken bujur kal ia man Tuhan. Ngataken bujur man Tuhan, e maka erjimpuh ia. Erjimpuh ia ertoto man Tuhan. Bahkan adi nendu jenda lit ia telu kali ngataken bujur bas pertotonna man Tuhan. Erkiteken kai? Misi enda situhuna yang betul-betul impossible menjadi possible. E maka adi nindu jenda, kai nari tole ibanna, e maka i bas ayat 49 ndai ikataken makana ibanna sungkunna tuanna, e me kap si Laban ras Betuel. Genduari adi atendu kin nehken tanggung jawab ras keleng atendu man tuanku, kataken man bangku. Adi lang kin lang, adi ue, ue, gelah kueteh ka erban perdalanku, nina. E maka ngatakensa jenda, ueken kalak enda, e maka dungina proses adat e i bas paksa sada e. Bayangkenndu, Abraham la je, Isak la je, ia ndungisa adat e. Nindu jenda berena uis man Ribka barang emas, bage pe iberekenna barang-barang si merga man turangna. Enda banci ikataken dekam, enggo dungina jah si ngalo bere-bere, tukur ras si debanna kerina bibina, kerina enggo dungina e. Adi kalak Karo min ndai bage. Artina ngatakensa makana, si pertama si menjadi pelajaran bas suruh-suruhenta enda, kiniteken e mbabaisa kegeluhenna yang jadi misi si babana impossible menjadi possible. Yang tidak mungkin menjadi mungkin hanya karena iman percaya. E maka si peduaken, Laban ras Betuel, enda bapa si Ribka si Laban. E maka ikataken jenda makana, kenca enggo sungkun suruh-suruhen ndai, kai jawabna? Kai si jadi i bas Tuhan nari kap? Situhuna, ban tek ia nandangi Abraham, tek ia nandangi suruh-suruhen e, tek ka ia man Tuhan. Adi lang, labo mungkin iberekenna. La, banci kang keraguan, suruh-suruhen cakap dulu. Banci kang pan tetap daya kena ke tengah dalan, tapi lang je. Enggo ia tek seutuhna. Bicara aku pe pas posisi si Laban ras Betuel, bage ka. Bicara reh si nungkuni Prisel pemana. Kutandai ise calon kelaku e, kutandai ise keluargana. Alu payo. Kutandai uga kegeluhenna erkiniteken man Tuhan. La banci lang aku pe tenang e, bage ia. Ras yakin aku itulah yang ditunjukkan Tuhan. Itu yang ditunjukkan Tuhan. E maka perlu kuakap jenda dari awal enda ipelajari, maka penting kel situhuna enda soal jodoh yang diberikan Tuhan. E maka, adi sinen i jenda nande Ribka ras turangna, adi bacandu ndai bas ayat 55, ya, seminggu ntah 10 wari nari lah gia nina. Artina, situhuna labo ia ragu ngenen dirina, tapi ragu ngenen si Ribka e. Jangan-jangan nanti dia la pagi jore jabuna, enda kap situduhken ndai, pa, nande, turang, akan menjadi masalah yang besar bagi ia. E maka 10 wari lagi ini, artina mau menguji. Tapi kai kap si terjadi? Sungkunna Ribka, "Payo nge nakku?" nina. "Payo." "Nggit kam nakku?" "Nggit." "La kam pagi menyesal nakku?" "Lang." Karena Ribka bas paksa sada enggo kam dewasa. Jadi demokrasi kal keluarga enda. Labo bagi Siti Nurbaya, bage me ia. Ada sebuah komunikasi je. La sura-surana, enggo pe setuju Laban. Enggo pe setuju orang tua e, tapi sungkun ka anak e ini. Ini penting sekali. Lo katena bage, bage. E maka kenca enggo dung kesepakatan enda, kai dah kam si terjadi jenda? Enda penting kal sebagai orang tua. Pasu-pasuna Ribka. Nehken pasu-pasu. Labo nehken kebiaren, labo nehken kekeraguan, labo nehken i je, "Engko pagi nanami saya," la bage. Sehkenna pasu-pasu. "Jadilah kam Ribka nande erjuta-juta kalak. Taluken kesusurenndu pagi kuta-kuta musuh-musuhna." Artina ada sebuah berkat yang diberikan. Ras tek kita, maka kita pe bas perjabunta enggo me ipasu-pasu orang tuata kita. E maka kekelengen ni Tuhan enda me si ilakoken nande Ribka ras turangna, nehken pasu-pasu. E maka Ribka enda me tokoh peempatken, ia erpengue. Yakin aku dari awal dia sudah berjumpa dengan suruh-suruhen e, bage pe proses e ilalui ras si debanna kerina. Langa bo tandaina Isak e, uga potongenna ras si debanna kerina. Langa bo tandaina Abraham e, uga calon kilana. Langa bo tehna ja taneh Kanaan e. Labo tehna, tapi dia yakin dengan suruh-suruhen e. Maka ini adalah bagian dari rencana Tuhan. Bagian dari rencana Tuhan. E maka uekenna. Uekenna. Berkat ia. E maka kenca enggo berkat ia ras suruh-suruhenna ndai tadingkenna, bayangken kap ndai, sedih kal ka e, bage. Tapi lang bo ia jatuh cinta pe bage me kira-kira. Tapi bage me erkiteken dia sudah memiliki sebuah kepercayaan, trust, nandangi suruh-suruhenna ndai. La banci lang, lebih nasa suruh-suruhen e, si sikapken Tuhan pagi jadi teman geluhku. Hebat. E maka, berkat ia jumpa ras Isak, tangtangna pe sungkunna ise ah nina. Ah, kap tuanku ndai nina. E maka nusur ia, maka tutupina, sikap paling hormat, menghargai. E maka menghargai proses enda, enda cukup sidat bas pelajaran i bas si Ribka. Dia sangat menghargai proses e kerina. Ras si paling luar biasa jenda e mekap, kenca enggo ersada kalak enda, maka nina bas teks enda ngatakenca, ngena kel ate Isak man Ribka, janah erkiteken si terapul ia, aminna gia nandena enggo mate. Kehadiran Isak memberikan pengapul man, kehadiran Ribka man Isak menjadi pengapul. Adi sanga sedih, sanga susah pe kapndu ernanam, apalagi sanga gembira. E maka alu kata si deban, belajar kita dari Ribka. Jodoh e unik kal iban Dibata, tapi perlu sihargai prosesna. Perlu kita enggo pe seh menunjukkan sikap dan hormat. Bage pe enggo pe jadi, jadilah tetap pengapul si erguna nandangi temanna. E maka adi si Isak jenda, nina ngena kel atena ngenen, tokoh pelimaken Isak, ngena kel atena man Ribka nina. Saya pikir itu bukan soal fisik saja di sana, tapi sikap, attitude. Dilaki pada umumna, pertama memang dia akan melihat fisik, tapi yang kedua si erbansa ngena kel atena, e mekap sikapnya yang menghargai, menghormati, ras banci sambar nandena. E maka situhuna ngena kel ate Isak e, Isak juga pasti berjuang menjadi seorang suami bagi si Isak. La banci lang enda lit sikap memang bas Isak e pe enggo mehuli kin ia. Mehuli. E maka menghargai proses bas perjodohen e. Lang dekam banci kak dekam i. Tah, enggo melit tena ngena kalak Kanaan ras si debanna kerina. La sieteh e. Adi kap dulu pernah jumpa pe ras si Ribka enda, tapi banci ngena atena. E maka bagem kop ia makana bas kitab enda sangat unik situhuna ituriken kerna proses perjumpaan Isak dan Ribka. Tapi yang paling penting adalah jodoh, perjodohan mereka dipandu oleh iman. Abraham suruh-suruhenna, bage pe kerina keluarga. Kiniteken si mebesa. E maka, apa yang kupelajari? Em kap pelajarenta si pertama. Proses jodoh itu diaturkan Tuhan cukup unik bagi setiap manusia. Cukup unik. La tergar-gari kita terkadang dari segi logika. Unik. Tapi pastikan yang unik itu adalah palasna e mekap iman percaya. Tek kita. Kai si enggo ibereken Dibata man banta, e me si bagian rencana Tuhan bas kegeluhenta. E maka adi nenndu jenda, pertoton ras kiniteken e me dasar si paguh i bas perjabun. Em pelajaran si elakoken kita jenda. Iman percaya dan doa adalah pondasi yang kuat dalam rumah tangga. Adi la lit sada e, pasti akan terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Banci ragu kita jadina, "Enda kin jodohku ya?" Begini. Banci mungkin akan berpikir dalam hati kita, "Jangan-jangan salah Tuhan," begini. Tapi adi enggo pertoton enda perlu menghargai kerina si terlibat bas perjabunta. Adi nenndu jenda melala kal orang yang terlibat. Kita pe kalak Karo erjabu melala kal si terlibat. E maka hargai kerina. E ka maka adi ndu lit merenda sada pedah-pedah bas perjabun. Adi sirang pagi atendu nak kutenahken ka pagi kami kerina nina. Pepulung ka kami bagenda terem. E ngatakensa memang proses perjabun itu harus kita hargai orang yang terlibat di sana. Bage pe bas perdalanenna melala kalak si terlibat bas keluarganta, hargai semua itu. Jangan-jangan keluarga kita saat ini masih kuat karena ada orang-orang yang berdoa untuk kita. Walaupun kita terkadang sudah lupa untuk mendoakan. Jangan-jangan keluarga kita pada saat ini tetap kuat berjalan sampai terseok-seok. Karena masih ada orang yang berharap kepada Tuhan, kita baik-baik saja. E maka hargai ka sada. E maka si peempatken, kita juga punya tanggung jawab nehken pasu-pasu man kalak si erjabu. Bagi nande Ribka ras turangna ras si debanna kerina. Yang dia berikan adalah berkat. Megati dahndu La kap nari berkat si bereken, tapi gosip, mungkin la gosip, mungkin ya cibiran. Bage. Kam la kakak bage, romantis kalau ki, ada kali ya duana punana done nanti kan. Mereka suami istri. Atau mungkin, tapi sada kata bijak de kam, "Janganlah mengumbar aib keluargamu," nina kam bage ada. Karena 80% orang tidak akan peduli dan 20%-nya sebenarnya mereka bahagia melihat kita bersoal. E maka hati-hati ka kita. E maka kita pe perlu kang enda bagi nande Ribka enda ras turangna enda, bage pe ras kerina keluarga. Dia selalu memberikan berkat. Budayata situhuna, nehken pasu-pasu. E maka kai enda menjadi respon aku kenca kuogo enda ndai kerina, aku dua saja nca lit share jadi responku. Si pertama lebe, bagi Ribka enda, ia jadi pengapul man Isak. Aku pe tekadku man Nora, aku jadi pengapul man bana. Sabap kubayangken mbarenda kenca kami dung adat kerja i Pekanbaru, jam 8 berngi maka dung i Jambur, e maka singgah kami rumah ngelegi uis, e maka singgah ka kami rumah bapa i Pekanbaru, orang tua jah. Jam 2 maka kami mulih i Pekanbaru nari ku Pangkalan Kerinci. Tapi mulai jam 8 nari ngandung lap Nora. Ngandung lap Nora. Erkiteken mungkin ia meninggalkan keluarga. Aku pe ngandung aku bage. Tapi bas paksa sede, bas pusuhku ngatakenca, "Seupayaken mungkin sekuat tenagaku pagi. Lanai pagi kuban ia ngandung ateku." Amin pe bas perdalanenna lit ka nge piga-piga kali bage kuinget. Tapi jenda tekadku bagi Ribka enda ndai. Aku jadi pengapul man bana. E maka sipeduaken tekadku, aku tetap ertoto, amin pe enggo bereken Dibata ia jadi jodohku. Tetap bagi suruh-suruhen ndai, ertoto terus. Toto pengataken bujur, toto kerna pengajari Dibata, aku ertoto terus. Enda menjadi tekadku bas wari enda. E maka kekelengen ni Tuhan, kam pe mungkin kerina bas kegeluhenndu, bas perjabunndu, melala nge enda iban Dibata cara-cara bagaimana Tuhan mempertemukan kita. Unik. Tapi ingat, i bas pertemun te kepeken kerina enda enggo rencana Dibata. IpakekenNa kalak-kalak si lit i sekeliwet kita, bage pe ipetetapNa ukurta duana. E maka bagi Isak, sehkenna keleng atena la erngadi-ngadi. Bagi Ribka, sehkenna kehamaten la erngadi-ngadi. Bagi suruh-suruhen ndai la erngadi-ngadi ertoto ras ngataken bujur. Bagi Laban ras Betuel, la ngadi-ngadi sikataken bas pusuhta, ini adalah rencana Tuhan. Bage pe bagi nande Ribka ras turangna, lalap sehken pasu-pasu. E maka nina temata budaya perjabun si ngena ate Dibata enda. E maka Tuhan si masu-masu kita kerina. E maka ras kita rende, bas Kitab Ende-endenta nomor 124, 124, ayatna ayat 2. Senang me kap si erjabu sada ari, pehaga Tuhan peratenna ras, mehuli kal di ise pe la dalih, berkat ku minggu la ertoto ras. Dikebiaken gelgel banci sali, di pengerana rehamatna pe. Bas kehamaten labo erlatih-latih, ipasu-pasu Tuhan me kepe. Toto kita. Enggo begiken kami kataNdu, Bapa, arah pengalaman perjabun Isak ras Ribka. Tuhu melala kal ipake Dibata guna mewujudken rencana e, tapi kerina rencana Tuhan e me kap mehuli ras pe nerusi kerna misi Dibata nandangi geluh kami. E maka tek kami, Bapa, teman geluh kami bas paksa si gundari enda adalah rencana Tuhan yang terbaik dan terindah. Walaupun berbagai proses yang kami jalani, tapi tek kami Bapa, enda kerina Dibata ngaturkenca. E maka kelengi kami me enda teman kami. Kami jadi pengapul man bana, jadi pasu-pasu man bana. Bage pe kami kerina enda nehken pasu-pasu nandangi keluarga-keluarga kami. Segelah bage Bapa reh gegehna kami kerina i bas ndalani kegeluhen perjabun kami. Enda me toto kami man bandu i bas gelar Jesus si enggo mpersadaken kegeluhen perjabun kami, ertoto kami man bandu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat PA.